agottún dec toiyar no goitté, dec átor mazé no aité, hon dece nizor decor zubanoré hásil goijjé, yián ekkuri dehái diya faille beci behétor óibo. Yáto American asé, Canada asé, Australia asé, Europe country asé, Pakistan asé, Bangladesh asé, India asé, Thailand asé, Malaysia asé, China asé, ze honó dec eriya, ze honó dec agottún decót mazé hoda, honó hoda settle no óite, hon decót mazé e decor zubanoré bair goijjín, añáttun yián ekkuri zainto mone hoór. Bangladec age ki accíl? Pakistan amol accíl, Bangladecór mazé soillíl de Arobi hotá, Pakistani hotá. Bangladec zettót zuddó goríyaré zettót cádon goijjé, toi baade yíanor mazé buijjó né ki Bangla báca, Bangla zuban noillé de. Yíaiyó, añárattún Arkanor mazé zettót añára Ruáingga de yían fura duniyaiye safut goijjé, safut gorér, sabut óiye. Añárattún age náki nizor dec loibolla kucíc gorá foribó, náki nizor zubanor elóm toiyar goríbolla cectha gorá foribó? Aññí yían báfi nofarir. Ar dui lombor fath, dui lombor fath óilde zedún niki añára Ruáingga así, edúnottún náki Ruáingga bonibólla foros, náki Ruáingga bonibólla foros noó? Yíanor juab di aiccó. Añárattún zodi ke Ruáingga zodi ke bona foredde óile, añára zodi sóiyi Ruáingga óile, añárar maa baf Ruáingga óiye de óile, añárar dec Arkan óile, añárattún Arkanolla ki gorá foribó? Ruáinggar nam yían thíka rakíbolla ki gorá foribó? Yían ekkuri hoiyai faille beci behétor óibo. E añár buzá motafek, zana motafek. Añár buzá motafek, zana motafek, añáttun age Ruáingga zuban, Ruáingga elóm ibá forar age añáttun nizor decót mazé zaiyaré janmal hóros gorí nizor rait, nizor azadi, nizor cánti, nizor dec hásil goríyaré e decót mazé zodi ke añára zodi ke hókumot salai farilé añárar Ruáingga elóm ibá añárattún hazot aibó de. Noóile hazot no aibó. Ziíne niki Bárot decór mazé lidar kualar Mog loiyaré mili táka foribó, añára maramari nosái, dóradóri nosái. Eén hoódde híinolla agottún alem uluma ókkole abas tuló. Mog loi mili zodi ke táka foredde óile, e yade Bangladecór mazé saáidde maáni maincó huá motafek, fúna motafek, zana motafek. Fottí bolloke bolloke mosóit, fottí bolloke bolloke mottob, fottí bolloke bolloke hefzohána, fottí bolloke bolloke mosjid, modarasa, endila buli hoór. Ó bázi ól, añára báiye báiye noboniyaré, añára añára nobonir, Allar gór loiyaré kiyólla añára fathafáthi dir. Ó báiyain, aññí honó alem ó no, aññí honó zaniyar bútottún ó no, fúna motafek, zana motafek aññí hoóidde. Ela yían hoddúr no hoddúr, keén no keén, alem uluma ókkole zane. Añáre ódode alem ulumattún fúniyaré hoóidde. Ar añár buzá motafek, zana motafek, ehón añárattún Ruáingga elóm ó bad di, éçe fuain foráiyo ek kinare rakí, zedún alem uluma asé, maistor ókkol asé, dhaktor ókkol asé, awam ókkol asé, beggúlun ettefak ettehát óiyaré jáhitor elan gorí Bangladecóre buzái, beggúlun naraye tokbir, Allahu Akbar hoiyaré Arkanot zaibar ottót mazé añára zodi endila goríle, yían hammán cúndor óibo né? Gór ókkoda bañdíbar age agottún ki kina foribó? Fala toiyar gorá foribó. Zole toiyar goillé yían honódin gór nal noóibo. Falar age zole tiyar goille gór yián honódin nal noóibo. Fala toiyar óiye, mestiri dhahaile ham noóibo. Fala komfilit óigiyé goi, thúni baade birali adde fari dañca iínoré mojbut gorá foribó, iín zuhar gorá foribó. Iín zuhar goijjó, baade zoloi, baade mestiri, tarfore bañc. Gór o gór solibó, gór o gór asté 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 asté, buijjó né, nal óibo, beráye berá banai óibo. Toi baade gór o nal ói zaiboi, beráyo banaiya toiyar ói zaiboi goi. Baade dhánnal lagai diyére góror mazé góli faribó. Yá añára thúni kinibar agottún kiyólla añára, buijjó né, zoloi loiyaré thana thani gorír. Añáttun yián hoitó mone hoór. Fala yó kinari eri, faiddañca yó kinari eri. Mestiri uggúa dhahai aníyaré góror mazé buá gorá eriyaré bana tolob dile óibo né? Ekkorí hoi aiccó na bazi ól. Agottún thúni toiyar goró, Arkanot zaibolla toiyari ó. Añáttun zodi ke górgan bañdíbolla zodi ke bíça no táile, meçi no táile, aññí fala yó kinní, salbirali yó kinní, faiddañca beggúlun kinní, bañc gas e goza kinní, zoloi yó ainní, mestiri dhahaile has óibo né? Falagín hoçé gañriyum? Yián báfa foribó. Agottún meçi toiyar gorá foribó. Meçi toiyar gorónor baade fala. Fala toiyar gorónor baade faiddañca. Faiddañca, buddár, birali, iín toiyar gorí baade zoloi. Zoloi toiyar gorí baade mestiri. Mestiri toiyar gorí baade bañc. Híin zodi ke goza zodi ke toiyar óiye hoile gór yián añára zuron diyaré tulí fariyum de. Ar añára zodi ke mestiri yó dhahaiyí, zoloi yó ainní, berá yó banaiyí, salbirali yó kinní, fala yó kinní. Falagín gañribolla añárattún zaga nái, górgan bañdí fariyum né? Yián ekkorí hoiyaré aiccó. Étolla hoóidde mor báiyain, mor bazi ól, zedún niki gurúhon mazé asó, e gurúhon mazé boóut manúic ókkol asó. Onorár hañsé aññí yián hotá aros gorír, rikuwec gorír. Aññí hotá hoóidde hotáginor juab deba buli acá de ummit gorír. Ehón añárattún théngor tóle meçi nái, matár uore sáya nái, dhákor berá nái, zore bizir, roide furir. Fuke hoóñrer, zuke hoóñrer. Héen hálotor mazé añára zodi ke zoloi loiyaré mestiri loi thane thani didde óile, górgan hoçé bañdiyum? Étolla hoómodde mor bazi ól, agottún nizor decólla báfa sinta goró. Baáror decóttun aiyaré muhájar kempót mazé zulúm gorá cúru gorédde, iínoré rukó. Baáror decór iín kempót mazé zai zaiyaré hóraf manúic ókkol loiyaré bíri bíri manúic ókkol hotól gorá bad de, iínoré bondó goríbolla cectha goró, Arkanot zaibolla báfa sinta goró. Ar hotókkal tákiyum foror háñce háñce, foror bíça bíça. Gom lager fella no onoráttun, añárattun gom no lager. Foror decót, foror háñcot. Ek górottún ek górot mazé zodi ke gór bagile bicíttun 3 din ador lage de, 4 din óile mogor bóri bade hokko faibó, bóri zagói. Yíayo añáráre Bangladecór uore añára gór baicí de, añára Bangladecór uore bodda fuñsá boni giyé goi. Nizor góror mazé fíri zaibolla cectha goró, nizor decór mazé zaibolla kucíc goró. Jan di fari, mal di fari, rot di fari. Mara adde mora sára honódin Arkan no faiyum, honódin no faiba. Baáror decóttun ziíne niki eçé komiti baner, tonzim bader, folana bader, dosana bader, iín hoódin ó báiyain añáráre suk bandedde, ítarra bizinis kuledde. Holomor duara honókkota dec endila loiyé de, azad óiye de, cánti óiye de, asé né? Añáre dehái di aiccó. Zedún dec niki ehón bottoman asé, hár ekkán dece jan adde mal hóros goríyaré, kún bacái jan mal hóros gorí ítara dec yíanoré azad goijjé dé. Añárar dec Arkan yían añára ende kúñciye kúñciye faiyum buli tuáñra tháiyo niki? Endilla thárodde ítar buzá gom gorí búl, gom gorí mang. Arkanot zaibolla cectha goró. Kúle Rohingya ettefak óibolla kucíc goró. Buzí faijjó buli acá gorí mor báiyain, hotá yó bec ói giyé goi, golti óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.